My country people, my people, my people, wahala dey o. There is problem. Now, Yul Edochie, when the divorce don finish, then you go know who dem dey call May. Because the way the matter dey go now, you no know May. You think say you know May. You no know May. When this divorce don finish, then you go know May. Then you go clear your eye. You go know how e dey be. Because as e be now, you no know how e dey be. You no even know how e dey be for body right now. But I know say you go know. How e dey be, you go know. Hey, I no fit laugh, sha. But there's God. God dey. See, guys, eh? How dare you cry about May? Yul Edochie dey complain say this concert wey Davido wan do, say May dey go. Say May dey go o, May dey go o. Wetin May wan go do o? We don dey hear about this. Me, I even know say May go go this, I know say May go go. Since I don already hear am for ground say May go go this Davido wey wan do for Lagos, I know. Even before, May never even post am. Na her friend be the person wey post am for her platform. Ha! Marital problem. The time wey Yul dey leave May, e never think for him life one day say na so e go be. I dey first dey tell una say you don't know what you have until you lose it. Make una go Yul Edochie under comment station based on this outing wey May go. Go to under station and see what is happening there. E dey give am to am woto woto. E dey receive am bumper to bumper. No be say dem say Cherry Cambia. No. Dem give am to am woto woto. Say, how dare you? Say why May go without e consent? Why May go go without telling am? Why May go dress like that? Wetin May dey do there? And you dey forget something, say May now. May is no longer your wife o, it's your ex. Abeg, make una help me remind am. You know, sometimes people dey forget things. Baby Oku. This one, eh? This one shock. Yo, yo, yo. How did May go to this concert? Why is May dressing like this? Who did he follow? Who he dey with? Who he dey do with? Who he must with? He do this. He just dey panic, just dey complain, dey call everybody o. He dey call everybody that care to listen. He dey call everybody that care to know. Now, the thing wey come surprise me pass, now wey come pain me pass on the whole matter. Because of May went to this show, Yul carry kaya. In fact, make I greet all of una first. Una good morning, afternoon, evening. You all welcome back to Kasala News TV. If no be Kasala, e no fit be like Kasala. Kasala burst inside Kasala. My people, share, comment, and like. And I say thank you. I appreciate all of una. If you dey watch me on Facebook page, press the button that said follow. On YouTube, subscribe. Put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Also, Dey like our video, guys. My people, my people, wahala. E be like bicycle wey no get tire. Yo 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 wan kpai me since yesterday because he go party. Because she attended a party, a concert that Davido did. Because of that one, he want to kpai me. Nobody Yo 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 never call. Nothing Yo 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 never do. Yo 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 even dey carry rumor about me and somebody. My people, wahala dey o. If Yo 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 don finally, or May don finally sign, this divorce is over, wahala go dey o. I don't know why men dey do like that. The food wey you see you no wan chop again, you no still want somebody else to chop am. Hey God. Eh? You say you no want to eat that food. Still yet, you don't want somebody else to eat the food. Na only you wan dey? Abi na only you wan waka come? How many of una follow come? Oga Yo Yo Yo. My people, una need to see wetin person dey do person. Yo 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 dey cry since morning. E get one of his friend. That one know May. That one come call May say, "Ah, May, what is happening?" Let May come tell am say, "What is happening?" He say, "No, you are giving Yo tough time." Na May come say, "How did I give Yo tough time? Yo dey Abuja, me I dey Lagos. I no dey see am. He no dey see me. He dey with the woman, me I dey my own. So how did he affect me? How did my matter affect him? How did me affect her?" Please, so nobody's affecting each other. Bonsha! Yo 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 dey cry. Yo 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 dey cry. Bonsha. This is too much to handle. It's too hot. It's too hot to handle. This is serious. My people, as me and una dey talk so, the way I dey see this matter, Yul Edochie go pack go dey stay for Lagos very soon because e no fit stay Abuja. Because when e dey Abuja, e cannot monitor May. The way body dey do am, he wants to go and pack and start living in Lagos so that you be seeing May every day. Oga, pursue Judy Austin. Pursue Judy Ekwensu, the gold digger. Pursue amosu nwụrụ anwụ. By the time you pursue am, everything go rest. Pursue am so that peace go reign. I bet you, oga, when you pursue am now, you go see. You go see the difference. Pursue am, they'll carry you go church. By the time they carry you go church, you come go confess all your sins. They'll come bath you, come pray for you, come reset your head for you. You go see am. Everything will be fine. If not, leave May alone. She get the right to have fun. Leave May alone. She get right to live her life. She get right to do whatever she want to do. Please. Na so me I advise you reach o. Don't do otherwise. Leave May alone. Let her regain her life because you are disturbing right now. My people, na so the matter reach o. Na so the matter reach, na so the matter dey go. Make una beg Oga Yoyoyo to free May. Free May. Please share, comment, and like. And I will see all of you on my next video. Thank you and God bless. Bye-bye.